Mae Rhys Jones wedi dwy'n gwylod fy mhapur i. Dwi'n meddwl bod y gerdd yn llawn, ond os ti'n gorffan yn annisgwyl. Hon yn gerdd i Aneirin a Laura ei wraig a Sisiol ei merch. Achos o rhaid fi sgwennu i fyli, os o gynnu ni noson rhyw talwm yn breswm i noson lansio cyfrol Aneirin noson yn dwytha yng Nghaerdydd. Felly, dwi'n gen i llawer newis o fi sgwennu rhywbeth. Y pethau mae Beirdd yn gorau wneud. Ond y dasg, fy llyfr i oedd ei enw, ond dwi'n mwyn os dwi'n mynd i gadw'r teitl yna. Falle neu o'n Llyfr Aneirin. Neu fy llyfr arfaethedig i... rhywbeth o'na. Mae fy llyfr ni'n fwy na dwrn o dudalennau, neu blien gynnil yn cosi'r cloriau. Mwy na diadell o eiriau yng nghorlan y gan, neu'r lludw sydd gennym dystiolaeth o'r tân. Mae'n un map mawr maith sy'n blygu hwn i gyd, a'r papur yn breio o'i gario cyhyd. Yn llyfr lle mae'r geiriau fel llwybrau mewn llen a'r rheini yn troelli a phob gwg a phob gwen. Lle can Steve Eves a Jimmy Cliff am yr heol, arw a hir. Lle mae'r gorwel ynof mor ymys yn tywys dy head trwy'r tir. Lle caf yn ymestyn rhwng nos a dydd, ben rhynau newydd yn geltia o ffydd. Wrth beintio'r corneli tywyll a lliw, rwy'n sisiol ymadroddion yn greadigaethau byw. Ac felly yn fy llyfryn, rwy'n mynnu o nod a'r deudalen sy'n hawlio dyfodithau yn bod.